ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯨꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ngasisu anauba full horror story amakak puduna laksari. Wari asigi mamingdi YEMPAK TUPPI AMADI THOMBA. Wari asigi mangoinana ngasi anauba ikoigi channel amakak hangdoksari. Channel adugi maming Thawai Kuyom channel. Description namadi comment link hapseramgi. Makal makha kayagi warisu sumsoy soydana hapserakani. Anauba channel asibu subscribe tawbiyu. Sige iroinana wakal na mapung pana sagatjaba ngasigi wari YEMPAK TUPPI AMADI THOMBA mayam pun na tamin na rasi. Nung na tili subagi nunglak lambido su ising tung na layri. Iyasang ba matunggi mamli ba marak aduda makutak haugsaw mapayra duna ahal oirabi kundalay kwalap kalap lagli. Mahag na assume sa lingay lambi mayay duda YEMPAK tupto na miya ma-family kundalay na. Hay kanano niya amang basida ha kumde ni masya. Family ba do sumachileng de adu mag-family. Kundalay isaw lang laga hayrakli. Hay nakong hamsi libro ha lambi mayay sida. Huy hantu ni ha napayay mi masya kanano niya. Si hay do na sumsang silaga family ba do gimanakta. Lagli. Ngasay digi famlaga layramba YEMPAK TUPPI adu sar law na kundalay gi karangda litoki. Aduga kundalay gi akoy baduda koisyen chili. Kuru muktang wanglaga YEMPAK ngakti hikwi. Kundalay na. Ay ma, karino ni sidia. Ay bo imana pokpadagi amuk faw udri niya masidia. Ay sidi selahora kedahay. Hanubi kundalay koli senkri. YEMPAK TUPPI saktam madusu nokto na wapal marak aduda adu magsatukri. Kundalay tafing selakto na kontong say gado satakay pagtaragal litlaga sanglakli mayum duda. Kundalay na. Hay Thomba nang butabra me. Nasay digin nauri uka semlamba Thomba do isaw lang laga. Thomba na hawra daw ni masigi hanubisi. Si hayra da na Thomba mapaw torakli. Kundalay na. May keto amok da piraw ni he. Karay. Yare. Aboki kaukse payrose imong sanglasi. Thomba na. Ay koy abok siya. May thokpa amadi adum hayni. Ay koy na haybra mana adum tararoy. Nungay dawri kumaysi. Sakum da sanglak to na kaw do nakalamada tamli. Thomba gi mama miyam sa adusu sak thongli. Manim na purak liba kaw do dagi yan sang na pising do su putorak to na mafam siya na tamli. Mem sana. Ibo nga, sak sana na batawra si nabukto su kawra o. Dadagi do buloy bro. Saksi sa thok na batawra si. Sakungi punga layrudo da mora sabagi. Masay itlibat hiba su kumlakli. Hoy loy silaglagya. Kundalay sakum maduda sanglakto na paug tamli. Masaga do ifing-fing. Kundalay na. Himagi ibo nga tiba. Butok labani ko. Siksin chatlo. Thomba na. Karay doon bo. Kundalay na. Angaw ba? Kaday doon hayban na tiniha. Ay koy giya silay raksang pamdo. O aduda. YEMPAK TUPPI to inaha. Miyam sana. Mayam na nahandagi tokli hay na ribani. Ima di tadri basa ni dana. Teba kon kalap na. Ho ima. Hayang kay dipot pamdo. Kara-karangan na hanbirao. YEMPAK TUPPI to ihay dana. Wawalaw nga rabani. Kundalay na. Hay ma. Ay bu, napang bro, aduk ka na ngang idubo, tida ang aubasi diya. Memsa, mayam do nga sige ngang narabadi loyra roy kang larato na sagpukam singdo masama-sagi mafamda sat pisali. Sa ising tok laba matungda, kulik fiangdok lamdo na masama-sagi mafamda sang nakri. No nga lamdagi matamni. Kundalay hawat to na kay tilda sakri. Thomba nung tilpubab aduda, Thomba haurudo na. Makoy yelay kaigi labuk tabuk aduda naurido paira to na koy satsali. Sum hawkito na namidang wayram gimatamni. Kundalay lukmay pa na family ba fuat famduda ni papakang masama-sanan ba malagli. Nupi lay sabi matya ani ahumamasu singju saharaga family. Nupi singdu lay baduda nupa adu di masamga siyam laga. Kundalay yeng na hayrakli. Nupa adu na. Abo. Piruk mayom sibu kayano. Kundalay na. Tariya.
Mana masing singjuyo libi ay ngondabu, surup hang liba sibu sitri bro. Nupi lay sabi singdo wala ko na nukli. Nupado ikay, piruk to tapay katlaga utto na kaya no hanglakli. Kundalay na, hay ma, adu hay bo oira, abok di isuda lana kalureda na, lupa kun kaktani. Siya hayam no na piruk to lay raga satkri. Nga sidi kundalay do nganta na mayumda senglakli. Nakalamarom da na, nupi may isaw ka na langli. Nupi do na, asigom labat habak sida tawbira no hay ba siya ba? Namaan ba na tabak suri ba? Sigum ba si sura ba di ay ko'y sunungay roy dro? Nung ti numit kudingi, mingundagi pura ga sisin na si hay bro. Amudo na. Ngangi da masig nupi siya. Nang napamda sat ki hay ba susat kro nupi? Ay hakisin pamda panarakano. Nupi do amudo ang gimanak tatap na famtaraga. Nung sidra, nangge hekpuk minaban na yambagi masani. Ang hang anisin ang ngamna ba yung puri ba siya? Asida amok mo'y mapana akiya kang togali ba sibu pari bro? Amo doon mamit asya paduga, makoy adugi isang sang mamit pahina. Nasay di ngang libi magi nupi ngan bida, pahini yung lakli. Amo doon na, matoy na aibo sa wala kanuko, tokro. Ngan biki na tumin tokre. Machil manaw kag layjabaduda liglay sak tagatli. Manaw nupa lantoy ba sumanak da family? Lantoy ba na? Isye, ay su haying tahin ba huigi matung indo na tabag suba sa lui. Liglay may kamlubagi mapi irasyan may kumarak dudagi. Yung sige pibam sida nasibo kamay ni itantalay hugadori ba no? Nang bu isye na ho na ba sibo na ning tungdrabra niya? Lantoy ba na? Ay supik ta pikli ba angang oidri. Isi na wana suraga ay na sumpam do na layba siya pamdre. Liklay na. Parese. Hayang dagidi isi ga patakum do na niya nga pabado yauro. Hapu singa do nang na tanggol na nilaw. Aduga isi na nga parak lagi. Sum na hay na ringay. Yana kadom da mina napi akang bamarak ta sat pagum prek law na satli. Unawa na marak ta sat pagum mga ayri. Masil mo pa anido wadi ngang nada mun na yeng nari. Nung sidra akiyak hang layta layra awan nungay wakat pamlay sadra ba masil mo pa anido. Miyoy ba ay kwegi wakat famdi imay pa ni. Ado bu imay pa ni maglaytra ba da kanada bu wakat luni. Pik labat haw may puto ladugi mangaldo da sakto kina samin na do na famong da ani magsang nagri. Liklay, magi pik labak hangpuk sang adugi ako iba dudadi tinmulay mo singdo na pungkoy sel. Liklay masu tumbayada sumhiplingay, magi paglanghik nakal duda, nipiya magi koy tumlabak konjelda. Liklay nang buta bro, mapalang da toglo o, kekulot pisana se, tagi layba koy rusi, toglo o. Liklay, masata sin mapira sinakangli. Tang na bamitkop na, akiba konjel olado na. Ay longket pi, tana karigita sinadabano, ay nung itik kang loidrado. Si hayram do na, paglang do guro kolagli. Nakal kaya dagisu, akiba konjel kaya kapalaw bugi makulnit niliba, tariba. Liklay kaplado na tapna. Ima, najayam kiri. Nasabu karam na kang lasigin. Lantoy ba mahakti adumak ni ngay na tumli. Akiba ahing dusuloy kiduna nung tap na ngalagli. Liklay mahakti layta layra na kanba na. Ahingi akiba dubukaw tukto na nganta hugat laga lantoy baga punna kapatam na lagli. Pat adu yaw badadi nung masungalagli. Lantoy ba pato da sarang kaya pumdi kaya do tanggol adu na lili. Liklay magsulong koli. Sumda na sumang do lip laga amudo na kan na laurakli. Ay tari bra ni nganbi. Mapahal da togla u. Nganbi na. Kaino adukan na kawira iba do ba? Amudo na. Lamja sarama sin manaw do. Karay da set kaya. Mayum da amat tabuli hugde na. Nganbi na. Liklay di adong kapat anong tigi nga paba sa liba do di. Amudo na. Nupa do di lay pam tokdro. Ha? Halukisano. Ngan bisaw na machildo pa'y tuklaga. Taning de damoy pabong. Karitaw da na no aduk sawri do ba. Tabak lay bitra bro. Ho lay traga na niya. Inkol silay bag tukto. Amudo na. Kari.
amasung mapangaidaba saradana masi murasina thomjingedamasi nganbi imungda fat chenchanki nungthil matam yausilakle machil maupa anido maraibak adudasu humang marik tari maupa adugi tangang laba maithong aduna humang tana suribadu yengli masi aduna nungsina liklaina ibunga nasado waramlani ngasigidi karimata susadribani lao yung karasi lanthoibana wadida isi hoi kabudi karasi puksi amna khongeba masido nokli mayumda halakli amudondo sumangda phamlaga lairi amudonga liklai hoigasi yumthangna duna lairi bani loina unabani amudona yumsidang thamlaga nakhoi ani maksa thukli bani na lanthoiba saurangna isigi matung ilubani amudona ngado khara piramo ngara oige lanthoibadi imungda sat changki liklai nga khara amudonde pirami lanthoiba sakhumda makhongdo sangna tingthoklaga phamli saurangna khuratonse aidi am sauningisi liklaina masani na haijaringisi nga se khalo ise iru mai thajaragane sak thongkalaki horen numidang wairamga pun hek yolasi hena yamna naba shumna hauki numidang yasanglakpaduda thebana thomba nangbu nabukto amukta lawsinbirusone yempak tuppido tasengna mi yam thengnarene noiba thombana yempak tuppi butnabu yengbabu nungainine memsan hai adumaina hainu phattine nangba selo mayama paiko thomba hoi hairamnuna thoklaklaga mama mapa khangandabi tominna mangol fairende yaliba yempak tu pairaga thoklakli kundalay sumoli sanglakli kundalay na nahange yapak tuppido amuk thengnadana tokpa tare niya thomba na ais adala isi ay koyabong natranya khangidana yempak si ekta tupselage kundalay karino niya sidiya thengnarena na sidiya kamdaw niya unthok na suwang saukreda sige yempak tuppi sidiya kamdaw niya kundalay sap lepto na masado nikto na layri thomba su asum sangsilakli kundalay kaplaga aibu phana ngalli khanna changlakpanine yempak tuppi aidi hanubini aibu thado amo thoma madi mabuki mawungduda nokli ya haidana kundalay ima hai napar thorai macha maha chandan thomba haiba katan thomba yempak tu langthoklaga ha haidana mabuku makhut samlaga pusilakli mayum yauri kundalay di isaw langli memsaga thebagada tamli thomana tawbado thombana abo saksara sila oba sauranu kundalayna kariya aibu saksaranu kundalay kaplaga hairakli ho moy mapu nasuda khara nganglubagi aibu sak pijaroye aibu loksinbiro thebana aidi pileda masi angang sida hala phadawni memsan aidi ngamaroida ima nasuna hairisa saksara si sauranu haibaneba kundalay mapigadu taithoklaga adu hairibra si hairaga saktu sanakri kenglaba matamdudani masil maupado asumda ningaidana tumnari tanjaduda lanthoiba mahagna supliba kanthadu tapna singtharakli lanthoiba mahag mamitti pangdana yawolakli tanjadudani lanthoiba magi mamaiduda khupakna kanna thajilakba lanthoiba khangna laurakli ima liklai taraduna hogalaklaga maupagi kada lakli liklaina ibunga kaidore kari tawragi nangba lanthoibana tumingaida ise khupakna tharei liklaina nangi wakhalna oirinise hipo ise sangesi lanthoiba mahakna masegi makhutubu sina paijaduna mamit uisan tumba themli mama mapa masak khangaudraba lanthoiba mahakidi masina pumnamakni mama amada nungsibadagi hena lanthoibana masibu asukki matik nungsijai masida natti masi mahaksu maupabu numit ha yengbu yengsaribani maupagi damaktani mahakna thauna leibi oiribasi lanthoiba mahakti takna uithakri anjadudani liklai hoigi yumgi akoibada karino khangdaba khonjel kaya tarakli laikhidrabi mamagi khonjelda hairakli imagi bema mapanda thokla une liklai swai lawi
amuksu mapukning nungsi. Kuire mama mahaki nungsiba khonjeldu taraktaba. Lanthoiba pokpada mamadu laikhidabani. Hauksik lanthoiba mahaksu sahi 10 suraklabani. Liklai mahaki nakongduda tahalakli. Amuksu piklengaida thokiba thaudoksing. Mamana isa thoibiya mama halae lao. Isagi ahaw ba ngamuk mayam lairakle. Lao se khuji si sutu yaure tu. Mapana isagi khuji si diye angang mamasungidana. Sese baba sibige se. Liklai mami sejet wisanduna ngachilda tapna solakli. Yare ay khangba ngamdre ima baba. Nachayam wari. Akiba si amuktadi ko ganbiroba. Liklay kapana tano upay laysadi. Yunggi ako ibudu tung ay na sili. Akiba konjel kaya masu lauksin mamkang na tari. Nong masungalagli. Liklay mahakti lanthoy bagi kang tolduda adumak ngatha duna tumduna layramni. Liklay na. Ay diya sida sumtum laga layramlita na. Ibunga se haulo tiengrani. Lanthoy basu hawalaklaga imungi thabak loisali. Ngasidi sakto nganta thonglaga sathokduna khapa tamna lagli. Sumsatli ngay henba mahaksu tengnari. Henba uri nupi mana kokta kokset manju narabi phanek sangba narabi masu aduna fidol singkhat. Muray na ba nungju nungsa khangbagi mallaba furituga khwangdana tunggol yalibi. Liklay mahakti adumak fazay. Henbana lanthoiba pata satoiro. Lanthoibana hoi ta henba khoigi thabak sase haibado ai khoi sena yadreba ma matumte leiba kijai haibo. Liklaina is masi angang sidi henbana kaidida nangi sel mathau taro sune adum haira uda salo nga mayam pharo ko urendi aina loi laurage bangado. Lanthoibana hoi ta henba chale ko si hairamduna masil maupadu makha patamna satki. Shomdana amudon liklay hoigi mi laytaba tanja lauraduna. Liklay hoigi yumda sanglakli. Amudon tan chapcharenya khangidana ngasidia. Si hairamduna amudon huran ba amugum sanglakli. Migi mayumduda aduga lanthoiba magi kada laklare hairaga lanthoibagi mapi machet chapli. Shumna haukibana numidang wairamgi matamdudani. Patuda khaba melay tondang laktuna liklay hoida karantari. Lanthoibana tada mayam wagi wasumna sungang nasi wagayam wasilakpaga. Khabana wa masigi misangni kaina liplibani ni ha. Tondangna lanthoiba nang saudi saun hoi nasi siyam phajainya ay koi ahumak pakhang ngaktanida. Liklayna tada hoina khaliba sibu karino yare mafam sidagi chapikro. Melayna karino de liklay ay khoi hi nangbu sangbalak laga karigino halwa hairibade. Nangde ay khoi ahum na punna laurudoini natrani taumayam. Haidana makhoi ahum du usittana noglakli. Ngasaidigi taramba lanthoiba isingdudagi sauna fatka khattuna paliduda layriba ahum dubu phuthaba horakli. Khabana lanthoiba magi makwangda kanna kolaga singthoknaba hotnarakli. Lanthoiba khabagi makhutsat singthoklaga isingda sabung kaukthai. Lanthoiba paliyaduda lepaga sauna layri. Aniyamana paliduda taraga layri. Khaba isingdudagi kakhalakpaga kiduna layri. Liklayna ibunga lao karasi. Lanthoiba khudumbidu singduna matungda aigi isiyada adumna usit hoiduna tawraklaba hatokadabani noi. Liklay lanthoiba bu singduna mayum tamna lakli. Nga singdo yon basat pa tiengli haidana yoksanduna thamli. Liklay madi sak thongli lanthoiba longni hipduna khalli. Aigi isyamse nahan khay matumda satlibado fattaba kaya thengnaramgani ko aduga nong matamagwa ingonda su haidokti. Liklay sakto loisanduna maupaga punna sathukminari. Shomdana lemba isaw kanna langli. Lembana kayam kuidaba matam aina sel khara piu khul thangnabada thabal chonggadawri aina mai pangani hairibado. Nganbina taningdene he sanda nangbo naral kari laidana wajaw nganglino napana sama ngairine ha ngamdre ai ina sida naplamba sana lupa kaya yamle napana sana kai dana sarak lise. Lai ka adu da ngasai digi
lunghup semlamba amudona hai mama sumna nganguko lembana khangdi aidi mimangda sophalakanu hairisini nganbi tawja sarisi khalladuna magi famungda sat changduna tungki amudo lunghup saribadu loisilakli mangaktu thangattuna matu masadu tumkhrabara haidana yengli tumnari haiba khangbadagi mahak khongrai tana famlaraduna laisolama solakli amudona kaurakli hainu nangbu tabra hainu makuk marudu faraga mamittuna mitpal yauna imu muraduna amudon mahaki mamangda yongna fambugum famlakli hainuna kaino amaiba ngasina amuk kaidaw haibano amudona ya hainu nang nakihallo hairaga moino ay nakihalaklaba ha hainuna kaino da ho liklay haibido manam yam kalli angang matik natana amudona yare ngasi nupa masadugi haksangda nang nasangadabani adugi makha tarakpana ay natawraklage hainu hoy hairam laga chaki amudo lai solama solaga lanthoibagi thawai mi kaukthokli lanthoiba sumningai dana tumlingai mapandagi masi liklai gi khonjelda hainuna lanthoiba isegi ibungo nangbu tabro lanthoiba mami sat panglaktuna karino khanna tari taibang phaurakladuna mami singlaklaba matamda tare khanglaklabada amuk anna liklai gi saktam lauribi hainuna hairakli isedi phi loksanba kawramlidana adu loksanba chatpada khongsilai thekrene nangbo mapanda amukta thogloo lanthoiba masi oiraboi khalladuna sat chentorakli mapalda adubu kanasu laibadi uramdi amamba marakaduda lanthoibasu iche haidana suri makhaduda sum tapna kumtharakli tanjaduda urakli masam manani isang saptingna leptuna lairiba mangaktusu tattungoi tharak yali lanthoiba yamna kina kaptuna machilda oh se aiba mukta kalbiyo se amuba masam maraktudagi mayadu higat lanthoiba mahaki haksangda sangki lanthoiba tuminna sanglakladuna thongdolon silamlaga famungda tungkri nongan fung tawrakpaduda liklai hogattuna thabak loisilakpadu fauba lanthoibadi adumak tumduna lairi liklai maupagi kada sanglaktuna hairakli ibunga hogatlo nang asidi satlaroi haibro nang nasadu ngamdrabro lanthoiba karisu khumlakti liklai su tumjara sanu khalladuna mahak nga faba adumak thoglakli nungthilgi matam su oisilakli ngarang lanthoiba na futhakiba nipa uhumdusu yu yon phamduda wakoi suri tondang yu ngauri marol iphai na hairakli magumba kashu leitaba manasu naitum pokwa tondang aigi maida khubwa kasu thajaba shari khabana aikhoina die lamja sara masa magumba mana ningdabagini haibadi khangdaba saradana tanjaduda mafamduda lemba mahaksu sanglakli matomta tumin famduna wakhal jajat khalli lemba sanglak fambadu uraga ngasaidagi liklai masil maupagi wari sanaramani pa humdu lembada munna yengladuna kina lairi madudagi karisu tawdaba saraduna melaina ta lemba kayam kuiragi lakpiba yawm simatang paisinbiyu si hairadana lembada yudu lanchalli yunebu hairadi thakpada halengba leitraba lembana yudu thaksinba ubada nupa ahumdu michi fat khatnai lembadi yu khara thaksin lobaduna ngauri hairakli liklai masul mufado kaidori haibanu khabana yamna faba saraduna karisu tawdeda hunaba yam kalli haiyana wari sarambani lembana khon khara kalapna hoi nasin thigano ai loi to hauri banine wadu tabada missing oiba tondang na hairakle sumai to wanida isal liklai do pamjadana khara laknarubada ina oibungu lanthoibana fatna khallaba mali ita oi koyum bungarang kayam china furamle wadu tabada lemba mana sathiba saraduna laimaida makut pop thaduna marun mari fai na hairakle kari makhoi lamja sara masin mana uguna adum hek tawrabro
Wahaydu tabada yarani khanglaraduna khaba masu yu ngauna hairaqli. Amukta ngaibiku angang ngaktanina khangzadadana tawsaribani. Lembana aise yumdagisu yam sauraga thoglaqlibani. Melaina kaidawwa yaurage nanawai khoida khanganba yarudro. Lembana karigi yadani thangnaba khunsidagi nupi ama aina sum pamjabani. Makhoigi laikai thabal lama sinni hairi. Maduda aina mai pangni adana lepani. Aduga khuttana sel manama faulaiti. Duda matha saramlibani. Lembagi wahayduda makhoi ahumdo manga kasat innai. Aduga khabana. Maduda iyamana karigi matha sadoino. Nanaw aikoi ahum lairisidi. Senpamdo aikoi ahum tana zarakigi. Lembana asingbrani inahum noina madu yek tawrakpadane. Liklaido nakhoi ahumda sinargadabaniko. Wahaydu tabada ahumdudi loire haraubada. Matamdi asum haukhibana. Numidang wairam yauksilakpana. Ngasaydagi pata nga kolambi liklay masuwaraduna mayum may kay panglaklami. Mana sumlakpada mata tarik thadu tengnarami. Tarik thana. Ita ngasidi yam na nga nahalaysibu nga yam na paraklabra. Liklay nokladuna khwangda yepliba tonggo ladudagi nga lautok na hayrakli. Kasu yam phaba natida ita. Nungtigi khonmanduna ngaga amata laytraponi. Sina ita na sana bani. Si hayraga nga khara lauktokduna kokta yetliba koksetuda yomduna mata tarik thada pirakli. Amuksu liklay na hayrakli. Ita aiga awang kondolda abo kondalagi potpamda satminarusi. Nga si amukta yontoklusi. Aidi ayukisu sak sadrabani. Ibongo na thonglamlani. Aduna ay sak hara saraklaga thoraklagi. Tarik thana. Hoy aisu loy silopigi. Nang sudum thoglaklo. Si hayraduna mata anido masa-masagi mayumda hanarakli. Liklay madi nokfet ngarang yoksila mga singduga nga si parakliba nga singsiga pun na yolabadi siyal yam na fanglani kalladuna haraw saglakli. Adabu liklay mana sanglakpadadi yumdo pong say duna layrami. Sa kungi pukham tengkot kaya masu manggo na mathong waram kangda na taramli. Liklay pakat na mayumda sangsili. Imungdo mathong waram kangda na pong say. Liklay na. Lantoy ba? Kadayda laybagay nang bo? Liklay maupa mahakpo ko'y tirakli. Asum na sakum sanglak to na yeng badadi uri. Ngarang yuklamba nga singdo pong say-sayri. Nga singdo makuka masaga do sutokay tara do na pong say. Sum yeng ni ngay murum son ba konje lama tarakli. Mahagtap na maupagi ka do da yengli. Uri lantoy ba mahak na kachilama da fam do na. Makong do susang na tingtok to na famlaga. Makut to na laymay da goro khotli. Liklay pakat na. Ibungo nang bukay daw rage. Naku si sunaba na loyrani. Amuk telepo. Liklay mahaku fat kantok lamdo na. Lantoy ba amuk fuk hagat to na. Famong da kado na tongkri. Liklay lantoy ba si kainom tawri hay ba singnari. Ado bo ayok tagi mahakari susadri ba oy ba na. Sa kumdo da sangdo na. Tamliba ising pundudagi ising karataklaga nga singdo kaw amada haptuna tarik tha hoida laklami. Liklay maupado di thadok ningdi adu butangay fadaba oibana nga singdo yondaba yadabani. Tarik tha mangolda famduna mabung henbaga layrami. Liklay thonggalda sanglakpado ubada henbana. Liklay nangla abro ay ko'y biyamadi nga saydigi loisilabani. Saturo mambana bu hankrani. Liklay hainingda na kumlakli. Hoy tahin ba? Tarik tha sila. Tarik tha liklay pun na kundalay gipot tam na lagli. Kundalay gipot pam yawri. Kundalay na. Hay ma, liklay nang buhan takti to'y nagalaktre niya. Nga si supun na oy ni yola bro. Sinabu pareda. Liklay karakan na hayrakli. Kundalay gimana tatibado kang manatana bamongda. Hoy abo, kara amukta yon biyo. Ngasi gidi siendo kara pujakrage. Tarik tha noklaga. Ayreni liklay biya manangdia. Kundalay na. Hoy dehe, isugi bu pitokya. Surabra yengo. Liklay siyal singdo loksilaga. Suri hayam do na mayumda halaglami.
mayum yawbadadi pungmam mammi liklay masadi fat sengdoktuna fiseng setladuna dog thawmay katli loiraduna sakhum sanglaklari hairaga sak amuk may thagatli mawpagi phibamdo khanbada matha sai akiba su phawri matomta asumna su sonjai aibu kanaga tanagadawriban masibu idom sada hairaga yengadra natragana aibu wakhal tauna saktu loisalli saktuna thina liklay mawpabu kaurakli khol khara kalapna lanthoiba sak loire sar sila o tarabro nangbo thangnaba mitkupta lanthoiba sakhumda satcha changai fat famthai aduga saktuda ensangdu zro lawnga haisilaga git namsili liklay sauna ibunga karino nangna tawriduba sumna saba yadabro ha lanthoiba ngangladuna mamito masida khana yengladuna konjel ani ahum thokna hairakli aigi apamba hey nupi nangna yetpagi natik nate ha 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 si hairaga liklay da sakpu khamdo lang silami liklay wa ngangba fawba ngamdri nongmata masida hangkatna fawba yengba ngamjadaba mawpa sina asumna tawrakpada mawpa sawrakli mabung sakna masi mabu senabiri haiduna khanjaruba liklay magi wakhaldu ngasidi aremba tari masi mana mawpabu kayagi matik nungsiba taibang panbada lairiba masi oibi khakna khanglamgani liklay nakalda lairiba magi saktu tapna singselli mapi tana saktu hukli somnana kundalay liklay gi ngadu yolingai thengjelakli thomba sumabok okpa thoglakli thombana aikhoi maga pabaga sinabu karisu tawruidaba sida aibu amu yempak to pi edana laibu kari lainoba aikhoi khulgi miyam sisu thengnadaba yauksilaktri kai aidi thengnadri oiroi paroidabada ko thomba masildu sunglep lepta khai ngang na chatli tanjadu lambi mataida hauriba wapal maraktudagi karino khangdaba amana suru nairaga chatpagu thomba chatlambadigi sap leplaga hais kaino usi oiraba salane khara thuna charwaraga thomba gam chatpa horakpada amukka suwa mayamdo nungsiti sittana pulap nomlakli sum nomlambadagi apikpa khonjelda hairakli khonjeldu pikna yamna pikna hai ngai ko nangna aibu karigi usitribano nang ngasidi khangni thomba leptuna koibada nganglibadu karino khanna yengli yamno sittana thombana o kanano nakhonduga pungchau busumande thoglaune ibok loksin minarusine khonjelduna sidi kainom tawina khara kanna khonjelduna yakna mayam punchilaga ngangbugum hairakli hai ai masak khangjaune ya si hairaga wapal lamadigi fatlauna paithorakli laimaida thomba magi hek mamang aduda thomba pakhana yempak to pe hoima ai ngamaroi yempak to pi apik khonjelduna khangbra masi makrang sida amugli thoke thomba kina kana raige krang sida gi amugli thokrane oi jaga du mari yempak to pi khurumuk wangbi yempak na ngambidoga thomba haiba wang sau khrabani pa adu khudai ga to ningri takhatlaga makhongdo siendana pring ek songli yempak to pi mahakshu asum jara launa paikhatkri thomba sumaya kana yengli yempak to pi na sat launa thomba wi inthurakpada thomba laimaida longna haitharakli mathak tuda yempak to pi na phamtharakpada thomba hanadagi hena mamito lauktholaga yenglambadagi adumak wanthakri somdana kundalai maga lairak punba sana amadi tombiga punna sangminarakli kundalaina ibongo sana nakhoibu kadomda satluribano sanana thabak amakhak salwanida kundalaina kari thambal hausikpu thambal matamlo nungsida thaina napando aina thambal heklaktrabadi kainani ngai tawkribanina sanana tombina itaw nangbu imabu kundalise anoirakpugi na yadri haibudu tadramni nangbo sanana huini sumini taw kundalaina haima nabani na sirol tawriduna kaidawrage tombi khonjel khara kalapna kundalai tanaba harakana sase hainabi mafam yaurena haibani imabo sirol tawnaba nateda kundalaina hoi
ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯣꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯍꯩ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗ. ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯉꯛꯂꯞꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯊꯣꯝꯕ ꯊꯣꯝꯕ. ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯁꯅꯥꯒꯅ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯤꯄꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯣꯝꯕꯅꯒ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯤ. ꯀꯣꯟꯗꯥꯂꯩ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤ. ꯀꯣꯟꯗꯥꯂꯩ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯣ ꯊꯣꯝꯕ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤꯅ ꯉꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ. ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯊꯣꯝꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯈꯛꯇꯅꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯤꯅꯤꯁꯦ. ꯀꯣꯟꯗꯥꯂꯩ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ. ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯕꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯁꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯆꯣ. ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯟꯗꯦꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯆꯣ. ꯊꯦꯕꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ. ꯊꯦꯕ ꯇꯐꯤꯡ ꯇꯐꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯕꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯡꯂꯝꯂꯤ. ꯊꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯦꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ. ꯊꯦꯕ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯣꯏꯃ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯗꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ. ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯏꯃ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ. ꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯅ ꯉꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯊꯦꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ. ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯊꯦꯕꯅ ꯑꯌꯨ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯑꯣꯛꯅꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯅꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗꯅ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯊꯦꯕ. ꯊꯦꯕꯅ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯔꯦꯍꯦ ꯏꯕꯣ. ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯊꯦꯕ ꯈꯣꯏꯐꯥꯎꯗꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯗꯣꯟꯅ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯥ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯍꯩꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯁꯨ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯅꯪꯒꯜꯗꯨꯅ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯔꯤ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯄꯥꯟꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ. ꯅꯪ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯆꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝꯗꯨ ꯀꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩꯈꯨꯗꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯨꯝꯖꯜꯂꯤ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟ ꯍꯩꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕ ꯍꯩꯅꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ. ꯂꯟꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯃꯆꯦꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
sa khara sasanchira ai kona saragi shum tauraduna hokri nungthil numidang wairam maduda liklai madom sa nganbi gi manakta lakli nganbi sumang machi eduda sing khaiduna lairami liklai tapna idom sa ai kainom ta haigi ta chauga khura tonga bu laikhibro nganbi na liklai nangbu nga khon ba satra bro lao lao kanam ta laiti sida phamula kari hagi haibano nangbo liklai maupagi oiriba phibamdo amata sithadana nganbi da wari lirakli nganbi liklai da di haidokta mapukningda mapuroiba oiriba amudonbu adukki matik saungningi adubu hairuba yadabanina ama oina khumlakli nganbi na khangdreni bema kamdaurib satnonya laitin oknaruraba zatla khangdrenya hai numidang du sak nganta thongdoklaganya khoijo laikham thadu laining thopka dadi yahulunu ko aisu nang khura tonda haigi liklaina hoi domcha adudi ayamuk selukhigi matam madi haukiba khangudi sak ising toknaraba matamni liklai maupa dubu kangkhal chena thabiram laga khoijo laikham tharamduna ma sumagi tumpham du sangduna longni hiptuna wakhal lama khalakli aina pukak saurakpa matamdagini ko yumsida akiya khang kaya ama thoglakli adubu isil ipana khangduna asukui basilakli adubu ngasigi ipagi phibam sidi luselakli hayengdi pat kumdabasu yaroi sing sera ama phauba leitri sumna khalambadigi liklai adumak tumthaki shomdana masaga matuga du tumlabraidana yengli tumle khanglabada amudon hanagi mataugum hainugi thawaibu kaurakli hainu kauba fau loidringai phat phau silakli yare amaiba aibu maisa mayamsi karam khanglo haibano amudon oima haidana maning khaji khalli hainu masam mana isang sang mamit mipanuna musik muraga mayado saing ahingsa rubagi yeng haidri masadu su saru sayangum yengbada hainadri anek pimudu sauribani haidana shaptra taurakpadudadi amudon fau khangbani hainu makolgadu isau sauna kablakli karino amaiba aibu amuk kaubiraga aibu ubada amuk khanglibabo aibu kayam thirabage amudon nangbu amukta taptha khone haino hayo lanthoiba magi masada kari kari akia khangpirami hayo masaga dia suk apan yaudabro hainuna akiya khangbudi khara pirami adubu masi hai singbiduna aibu maminga panjaningde adugi maikhuduna aibu tanthoraklibani amudona phare nangi natik nyai hena hapirage adugane nangi apamba tawsaruro makoigi machil manausina mathong maram khangduna laikhrabadina makoigi ingkolsei nonthoklaga migi sendol singse singtokadoribanina hainuna nungaizaranida ai satleko amaiba lanthoiba masu asomda masa padrak tan hipli hainu saptingna leptuna makhongdo tapna tapna thangduna sanglakli khonjel amana kaplaga lanthoiba amukta thoglo o ai mapansida yamna kire thoglo o lanthoiba wakhal amada thoglakli mamang thongdo hangtoraktuni yengli hainu adumak lanthoibagi masada amuk sanglakli lanthoiba mangaktu yeta amuk oida amuk kri haidana laithikli masildu singlaga noklaga sakhumda sanglakli aduga yenglamlaga ensang semnabagi thang haijrangdu ta paikhatlaga liklai magi kada gam lakli liklai mahakti ningaidana tumli lanthoiba thangduna liklai magi puktuda safu kana thilakli liklai mami sat pang thoklaga lanthoibagi sayengda kanna inthorakli lanthoiba machildo nganglaga amuksu liklai gi manakta sangsinba lepti liklai kaplaga pakatna lanthoiba nang tawridu kaino nang nasibu nungsidrabro se thangsi thamloibungo ipwadi maramokpani thangdu thamo lanthoiba hainugi khonjelda ai lanthoiba natte ngasidi nangi aroiba oirani liklai masadusu akiba no humang na pikangli lanthoiba magi mamai lekrak satpugum imu ngang na mari singli singdo salakli makhut adusu thek maning mamang onthorakli makhong dusu khuning khongmang onthorakli liklai karam na nanthokani khanna laimai du da famduna situna salli
mapisu leptana sienthari lantoibasu akiba saktamda sansaraduna liglai magi manakta ngangladuna sangsilakli liglai kaptuna isegi ibungo ise yam kire aibu kaidaw haibano ima baba nachakoibo amukta kanbiyo Somdana nganbi maning thongdo tapna hangduna sakhum sumjit lukhak sumjit tu painaga liklai khoida lagli somdana lantoiba khonjel ahum mari thokna akiba khonjel da hairakli ngasidi nangi thawai aina loibiradabani ya si haidana thangdo amukkasu hangkalakli liklai ibungo haidana lauraga mami sejena uisalli tanjadu da lantoiba laimaida padrak tarakli liklai mami tapna pangduna Idomsa, mani nganbi na mayumdagi pairakliba lukhak sumjittuna lantoibada kantharakpadagi hainugi thawai satkibani nganbi liglaida machilda khudombidu thamduna tapna kanasu tadana mamongda hairakli nganbi na tapna langano naupasi pothalo tuminna layo thongdo sitna lonsillo haisatleko nganbi tuminna mayunggi maning thongdo lonsillaga mamai sat onthorakpaga Amudon, nang magna aigi mayokta, nakoigi panaba taubiraga. Nganbina, ay buwaraw bigano makoy pabong, ay natauzariba si makoy pabong gihit na yambodo na tambiramba nasa simukan jabani. Amudon sao na nganbigi lukham gisamdo tapoy do na nang yam na nga makadori niya. Lao, nang asidagi kasida, nakong nakut punchindo na tamgadori ba ni kangbra. Nawa na puro ibagi mayokta tabak tauba saradana biwa di ngangdi mapuro ibada may fayni yingli nasay hainu na lantoy magi haksang digi toglaktuna tumdo na layramba amudonda hainu na tamtok lamba digi kangkibani nidang kuding togliba mayamsi lemba madi yure mayama mataksin chasin nuna tumbana karisu tabiba zatnati nong masungalakli Liklay makti sarahin ba yada banina siyeng kuya ani muktang sa pumasada hapto na tonglammi. Sakto suloy ra doon magpada inbiri. Lantoy ba fatta ba taway doon sangtok sangsin tawbibat anatana. Taway misu mapal tokpa na masado aduki matik sontari. Glay ngan bidang magpabo kare yung birang buhay gihay doon sangakpani. Amudon manggol da fam doon layrik at haba maparami. Liklay tablap na. Kuraton, idom sabu like hibro. Amudon yam na kumningdana. Mapam da sakhi, kaidore. Liklay karading aksani, asuk nga nasalam gadra haidana. Ibungodo, masakara nga maudi. Ay na di sakara pijaramli. Hay pete yung biramo haigi na taubani. Ay di nga kon mangihaktang salugena. Umidangi sara sulaiti. Amudon, hoy ni salo. Liklay na sakhi badu yeng laga. Amudon magi tabang may paklik handon harauri. Aduga imong da fatsanki. Nganbi nga si mapam da sakhi di. Amudon na ngarang dagi nganbi bo adumak pundo na tamlibani. Numitsap yung badudani. Liklay nga kona ngarang maupagi mawong do ning singlagli. Amuk sukalli. Mama na nauno huntok piram laba maupana mabuk lamlak tuna. Kana ningay tawrak pada. Upay layjadrabi angang oiribi liklay mahakna. Yung tong kuding sang duna maupaw mabuk ilan kiba. Buksil pikpa kaya na su liklay mahakpo pudo na tantok pirakiba. Tawdok sing do ningsing nuzama gi milu pirangado kapat adugi imay tagtatasili. Itin karedo maki pirangado. Ningamdabagi pirang singado adumak. Shom dana magi tabak ho narakpada hen mamahaksu halakli. Magi tabak han narakpada hen mamahaksu halakli. Magi tung oy na melay kaba tondang makoy ahumsu wakoy ngangli. Tondang nung tilpubok adudasu yu pul da taksilu badagi marulgi ipay raga. Mavung yuray shuwa yuriyam takba liyam di liyam na liyam bakaw bado. Mamit mana kara takal halaga liglay buhay ko'y nuoy ribani. Nasay digi sumsalam bihemba kung lay kara itaptana liglay palagpato datari karino kana. Sana rin mako'y di marul mariyo ngawri na. Ay ko'y nataw ning bataw da. Kana na mako'y kita magpamumting bidawri. Mabung ni kahay na liglay si na ko'y da sinarabani na ko'y giyapang bataw saro hayri bado di.
Kabana amuk aduni lamja shara makoina ikoida kutka taradana hauzik aikoina tauningba tauranidana karana kaidawdawrigi siek hairakpada Kaba longna haitharakli aduga amuk singkhatlaga henba sauna aina athingba pigadawri liklaida kanamtana tauningba tawba yaroi khangbra melai nakandagi isi yamna fawba nafigidamaga fawbaniko masi mamajida kinna thinjangeda sumna pikraba melai mana wangsa ukraba henba magi mamaida lamlakli adubu khangaude henba mamai fawlai thoktana melaigi thabakta kauthorakli makongduna Tondang da fat hen mana yenglak tondang hemba inau khoi ngehak leho kuku nayamba di khong yam hamning le yadre he si hai sinaraga hau tha dana senki henba khaba da munna yenglaga khaba gi khauri du da paira mama khuto sat adok laga amuk hanna aduguma wangang season naraki khangano si hairam duna henba mahak su satkani ya sangla ko matam tu dani liglai su halaktuna Tawa ingkang loisalli nga singdusu anak pa amada yon silladuna sing kharawan sillaktuna sagi sing thong na ba hawgat kai liglai masil maupa ka matada tumli nga sidi maupa magi matauda masiduna pakachari kambi asauba amada su khojulai khampik than haptuna thagatuna thamli nga sidi amudon hoigidi ausik phauba sak sadri thongbina ba nganbi du pullaga thambagi Lembasu yu ngauri O karino yum sibu saka amata thongdrabro aigi polemi maduna karai satrage ima tadro nganbi kumbidi mahakti phanadum phare khandoktuna to minna laithokli magi kaduda amudon masui kai khangnagi nganbi da sak thongna ba haiba sungamdri shomdana thomba magi laikaidani ngasidi konda lai suppot pham thoktrabani ngarang thomagi thaudoktuda adubu nahan kai langpaida lairaga thabak suruba tonjau mangi abusa makhoi ahum athengbagi gari da yauraktuna thengna mafamduda yaurakli makhoi ahum hainabi mafamdu yauksilakli makhoi ahum di mafamdugi wari khangdabani na kari su khande sumsatlingai wapal marak adudagi apikpa khonjelda yampak tuppi aduna karaida chatloino aigi sakthak pirammo ahumdo moi masel karino khanna yengnai amuk khara hek satpaga hanjin hairakli yampak tuppiduna ngai kho aigi sakthak piramo hairaga ai saura age dudi ya si hairaga wa chabul phara nomlakli tonjaun hai sidi kainongina abo sana selaura se sidi bera karaklani si hainaraga ahumdo sengi hek tawrakpada Mamang da yempak tuppi thoglaktuna lambi mayaiduda leptuna lairi mangina nang naranga sairigi ai khoibu tamnari basi ha butka saradana nongsu sudaba sida nang yempak ka tupsiladana hantu ai khoi yam wana thabak su phamdagina halaklibani chalo yempak tuppi mayama masat sat maki masadagi songthok halakli kuru mu wangba yempak tuppi mayamduna nupa ahumdugi manakta loina yom selakli Nupa ahumdo sienaba tawrakpada makhungsingdo phachilli nupa magi mamai tamna yampak tuppi amana paisilakpada di ure yampak tuppi dugi saktam madu nupa du mamit laukthoktu yengli yampak tunam ipak pakna khumlaga mamai makoktu di pitruk pitpa pikraba mamai edudam amuksu pisomdusu samnaraga hauba mamit aduna ngangsang na panba miwo ibagum natol sumanga dudasu makoi sangna khaktuna maya aduni isau sauna paisilakpado ubadani nipa aduna wantha kribado mangina khongsi thadune he kana legi ai bomukta kanbiyo yampak tu pitruk pikpaduna mangi gi mamangda leplambadagi sum wangkhalaktuna miwo yamagi saban oina tawraga yengli mamakai sum wangkhatkirami Mangi masadu kiba na thang ina sum yengli adubu yampak to pigya kiba mai thongdu urubadagi mahakshyodu mak wanthaki abo samagi masadu napliba makhongdu napliba yampak to pi mayamadu urubadagi kimandana mapal thoksilami mana dumni hek taurubadagi ngasaidigi lairamba yampak to pi singda loina mangkri abo samayum tamna kanna senki
Mana haibada manggi amadi tonjausu laikai miyamna mayumda puraktuna amaiba amudonda yengalli. Ahing tanglaw layna tenglakpa sikpaduda kapat kipat yaida saponglaklido iro nunggi iraima ima lairimi mahaksu. Mangal naina taibang kana uhanda. Liglay magi mayum tam na kungdoy ihulagli. Adubo liglay magi ingkolda iraima ima mahak na kong hik tangsin ki tauro badadi tangsin bangamdri. Yenglakpada uri liglay magi yum ingkola duda fataba tawai kaya sakta aduna amanga soy miyam lairibado. Iraima ima mahak susang silubang amda liglay magi mating panggi kan na laklamba mahaksu ningamdrahan kirami. No nga labada ngarang tokiba tonjaw hoygi wariduna kulduma yaya lauri. Thomba hoyga liglay hoyga si kulpun na laibani. Laikay amam oinaba kaktani. Aduna pau kuding loy na tanaribani. Ayuk saktok na ba matamdudani. Thomba manggol da famduna. Ingkol matonda hawriba. Tairel masado da tongliba usiyak singdu da mun na yengdu na lairi. Tanjado da kundalay toglakduna. Thomba, law ngasidi abok na isuda. Maang bayadra ba posak kara sinaramga. Thomba gyan tada ba minati. Adubu hiram kuding laina da lawsaduna. Yam na nungay na laysaba. Adugum laba midani. Thomba kundalay da makut na ingit tawduna. Karinoy da na hangli. Kundalay na. Law niya. Si hayra duna thomba gi kudang pay duna. Kundalay gi kada singlakli. Siyum naman na sanglaklaga tayo nagi upo masama layriba do hangtukli. Madugi manungda yauram liba paksido amuk lauktorakli. Aduga kundalay na mapira sina hayrakli. Tanik-tani. Yengoy, masigi paksi sila yauriba layrik singsa. Arayba layrik amatanati. Nanggin na po ay ipuroy ba. Matamdogi amay ba ahay ba da. Mamingsel ba. Miyam na amay ba puhen hay na su kang naramliban nido isu. Masigi layrik singse nahak na pado na. Ngasi kulay kay sida mikuk kahangda na akiya kang yauri ba singse loy siluko. Pata ba di kak sangyeng loy tabani ko. Thomba mabukta mga tunom do na kang lanita na hayri. Som da sungan bibo amudo na makong mukuta pulli ba do tadok laga. Matong liglay hoy matsil maupada patta ba tawra roy gi hayda na amudo na ngan bida hayri. Ngan bi maag sumapuroy ba do gyan tare kando na haraw sari. Amudo na makuta kausaw mapayraga ngan bi na kok da tumuk ama pura do na liglay koy da lagli. Lantoy ba madi manggolo da masado sukta na famdo na layri. Liglay su panik ama makut na londo na layramli. Makuraga madomsa ga lakpado ubada liglay na. Idomsa, kuraton, kaino kaday sa toyno. Amudon noklaga, hayma. Isa hanigi siyenga yan sanga tilakliban niya. Siyase, mama nanggido ay tang tabirage. Yare, sida tamlage. Liglay na. Yaman kresidi. Kakalo si kuraton. Pidasida pambiyo. Ngan biga amudon ga su lantoy bagi manakta pamli. Amudon sa toy ba nang bukhara patri baranya. Kuraton yengese. Si hayra do na lantoy bagi masada laison tawdo na nantabiri. Ngan bina parani sidaydi. Nasina nang narabani hayda na patag kumdo na nga kon basusatre. Ado na sing kara sigayan sang kara siga tilak ibani. Amudon, iko'y layri ba sidi, pare. Mama, amuksala sira. Ngan bina. Hoy, liglay. Idom sasale ko. Kainom hekwat pagkakaura uko. Liglay na. Asuk yam na pibiri sidi. Kay suwa laroy da idom sa. Ngan biga amudon ga sumayum lom da chatki. Liglay masil mawpado makoy gi kurato na makoy nung sina haybi badu da haraw sari. Sum na matam kara hawkri. Sum da kundalay su amuk anapot fam toglak hidri. Thoma mahag su mapuna sisin naramba layrik singdo su mamutana mapukning sang na pari. Miyoy ba na ko narabading ngamda balay ti hay ba duni. Thoma mahaki mafam da toglari.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤꯅꯦ?" ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ "ꯈꯪꯖꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯏꯁ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯊꯔꯛꯑꯅꯤ." ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯝꯊꯖꯔꯣꯏ, ꯐꯠꯇꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯊꯔꯒ ꯐꯗꯧꯅꯤ." ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ." ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯇꯞꯅ "ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯇꯥꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤ. ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ. ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯂꯝꯗꯕꯁꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ." ꯍꯦꯝꯕꯅ "ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯗ." ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ "ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ?" ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ "ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ, ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ." ꯍꯦꯟꯕꯅ "ꯍꯩꯕꯤꯔꯦꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯜꯗ ꯀꯛꯁꯤ ꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ "ꯑꯣꯏꯃ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯒꯦ." ꯃꯃꯥꯅ "ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯣꯡꯃ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯦꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯖꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ. ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ." ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ "ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯍꯥ." ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯝꯕ: "ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯤ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ." ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯀ ꯑꯣꯏꯒ ꯂꯪ ꯊꯥꯡꯖꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯇꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯠ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ: "ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? Nahak mafam asida ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯣ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ꯫ ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯁꯦ ꯂꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯁꯤꯌꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯩꯒꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯦꯗ ꯍꯩ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯕꯅꯤ꯫
Ay nan pamda lu nati pamda tero ay ayana thangol aduna lay singduna kakli aduga mayumda halakli asum hauki lemba madi khabu hoi suliklai hoi asengba tanja ngairi asum hauki lemba amadi khabu hoi su liklai asengba tanja ngairi liklai masu makura amadi madom chadagi lawrga saba yadabanina pata amukumduna nga phaba horakli asuk kuiba matam si liklai mahak mateng panggi haidana khanjabi irai ma ima mahak na harau sari somdana nahandagi afaba saramba amudon saung aina tawba thabakta karige mai pakloi ngasidi nganbi suma pam chatkra khangni numisap yung basigi khudong saba lawraduna hainu kauduna lanthoibagi haksangda sangalage si hairaduna amudona hainubu kauraduna lanthoibada amuk thachil lanthoiba yumya iduda makuta thanga mapairaga makut masada panglenda len thachari lanthoiba I thokpe henman khibana wan thakri somdana liklai nga sum kholingai matungdagi ita liklai how kai haige kanano nangbo ai irai makawi ita oibi nahakin na yung mongbas hanggaidi yung oinabu lahidredo nado ning tau oiba mahaksu awa famdabu taredo mafam sidagi singkai pang balamdam si magdadagi amaiba malaybani mahaku mateng tahuluni ita liklay wadu tabada pakatna ita ayamuk salukigi hausimag amaibadubu kauraduna mateng ni zarukigi si hairamduna amaibadugi maikai taglaklibaduda satki liklay sum tafing thomba hoiromda lakli thomba ni haima mahak na khanglarabani thomba migi lai khoiramduna lairamni liklay na ta thomba nasangi mateng amukta pangbiyo thomba na ihe liklay ngai kho si loi kigadawre aduga punna chalasiko si hairaduna laigi thauramdu loisilga punna lakminari makhoi anina sanglakpada yumyaiduda lanthoibana taaduna leibadu uri thombana liklai sidi ingakta ngairena chalo isinga phiga khara purau tanjaduda tharik thage henbaga sumakhuta potchai puduna laklamni henbana thomba kaidawu yaurage inauksha thombana tada ai tapna haisarage inauksi yamna tamankhre adunani si hainaduna mayam sangdana hotnaduna lanthoibabu khaknanaba mana masing kayana semba hidak aduna thomjalndana hotnari mayamdu gyan tarakpa ngairido lanthoibadu mangolduda tharik tha henba liklai thoma makhoi marido punna phamli wa khanari thombana liklai nakhoigi si phibam yamna luramle asuk koibasi nangbu karimata yenghaudrabro liklaina akiya khang khara amasu thengnakhri adabu khura tonga khara tana khujulai kham khara tharaga adum panglai lairakpani tharik thana ado liklai nangdi phibam se kamaina khanglino liklai na khangdi aina nga pharingai iraima kaubi nupi ama laktuna hairambani mayamdu iraima hairaga punna yengnari thomana liklai madu taibang mina tena khapat pu konbiriba ima iraimaninya liklai ngakna lairi tanjadu da nganbiga amudonga laktuna sauna nganbina aina di isa makni khallaga asuk nungsina noina tawraklisina kari Hinaw macha sauna ba yoklaga laitoli haibada thokli ngasidia liklai ngakna idom sa kaidaw ba yaurage ibungo amudo na wa thatlaga yare biyama ayama lairi haiba phau khangdaba natra si hairam laga chakki nganbi na mapamdigi hek halakpaga amudo na seran toran pau hena tamsinduna ni laklibado thombana sakrasan phibam si khura amudo na thokan bangaktan mayam dongakli thombana yumsi sengdoklaga lining thawi pabu koksina basu tausi adu loiraba matungda kari tausige haibadu yenglasi si haina duna numit adu masu hawkri thomana hairambagi matung inna lining thau mahaksu koksinduna lairi adu bulan thoyu mahakti soli nongma numidanga manupa marido senglaktuna liklai hoigi ongdu thilakli liklaina kana no mabung lemman isan liklai
Nabungni lanthoi-bagi nga thongba imana thillu sodana lakpani. Liglai do o haidana thong do sat hangbada liglai bu imungda khangin inselakle. Ima kaino? Liglai ima haidana kanna laurakle. Somna nganbina. Hausikkidu bu ibihama liglai natranya. Kaidawba yauro satno. Amudona nangi wakhalnani karisu natte. Lembadi tuminna senthokri. Nipa ahumduga. Liglai matom taga muknari. Upai leitraba lanthoi su isi haidana kaptuna khangli. Tanjadu da mamang thong do kaukairakli. Hen ba satchang silaklaga liglai gi makhuta pharamani pa singdo phutha ba horakli. Ngasai digi lumlaga taramba lemba funarakpaduda tuminna yengduna leirambadagi mama mapagi manakta sangduna lemba yam phingna. Ima baba liglai hoida nipa khara phunahori. Ima hoi amukta sangbiyo ai leikai takluki. Somdana nipa ahumdu henbaga phunari. Ahumdusu yu ngawbunini henbana ngammi. Tanjadu de laikai miyam ya langna sanglakli. Lembana yengbiyo mayam liglai ga henbaga sinumidanga sida unarami haidana phabadagi mabungni haidana khara nganglubadagi imanaba singsi henmana pharaga puhoribani. Aina nanthokduna selakpani. Liglai kaplaga nate tasauna makhoi ahum puduna lakpani. Nupi amana taningde nabungna adumna tawgadra. Imai pema mayam asi ani si khongoi nagadabani. Henbana wa ngange tawbada mamana sangsilaktuna khupakna thari. Mama aduna sauna kaplaga kaigeno nangna sumna tawriba sibo. Mayamni henbada phurakpada liglai ni henbabu singthoktuna. Liglai na aibu halo. Mayam sigi haurak phamdi aini aibu halo. Asukhuiba isil inawna wana lelakpadi kanana sukarisu haidraga ngasi aibu kanbibagidamak mahakpu amuk khongoi nabiri. Lairiba nipa ahum sida mamut tana wang hangbiyo. Karigumba ay nalalamlabadi aibu sairak piningba pibiyo. Mayam duna nipa ahumdugi mama ido hangtok duna yengbadadi khaba melay tondang oirammi. Shumna mayam na hangbadadi lemana liglaibu laugsaro haidana yamlaba senpam kaya laugi yadana hainaragli. Wahaidu tabada nganbidi makukpairi. Lembada mukwan silaktuna puri. Nupa mana nasan nupi magtada aduguma wakalwan kanana kaluhay. Lemba kaplaga masipum namak ay koy paban tuan mangaktani. Paba na makoy masil manahulay trabadi. Makoy gilam siyon tuklaga ay muna pini haikibadagi tawkibani. Amudonda nahakara yomshanki. Amudona asengba pumba hayrakli. Liglai da thogliba khuding manu uhen kibani haidana amadi lanthoibana asumna naduna lairiba sisu mahakna ni haiba su haiki wahaidu hairakpada mayamna khut thadringai nganbi mahakna mapuroibagi mamaida hanjin khupakna thachilli nganbi sauna nang yam phattaba mini ngasi aina thariba khupakdo nangi nupina thabani khandano nangna awaba piruba thawai kayana thabani khalu si haidana liglai bu konduna kapli. Mayam duna liglai amadi hen bada lale dana haizari. Hen bagi mama ne liglai hen baga punna mayumda puki. Lemba mahaksu gyan taraktuna. Manaw ni pa masan nupibo nung sina thambiki. Amudon mahaksu kalakpa kaman ba pum na magtadoktuna. Liglai bu macha ningol sak na luhongbiki. Amadi lantoy babuso nung sina makoy punna laiminaki. Matang sida wari si mapung panulo sinjari. Mayam wari si tabiraba matungda dong gimot kami na fongdok piramu. Aroy boy na bikas si NBS na mayam bu kurum jari.